ndiyankhule chonchi kuti mene mafusiramo ku Malawi tili ndi madera kumene kumabweresa mameya ndingati sindikwakusalipo 6 timanena za Zomba, Blantyre, Lilongwe, Luchenza, Mzuzu ndi Kasungu. Kumene kukhanga timatulusa mameya nde alipo ndithu ambiri koma kungoti jomoyi chomwe chimene wapanga kwambiri ndi media wangu achuna anyamata cha media kuti chilichonse chimene adazipanga chizikhala pa mbalambanda anthu aziona. So ena wa madera ngati kunzuzu kuzomba monga kuzomba kulajana amene suti ntchito sagwira akugwira ntchito bwinobwino ndithu muofesi zabwinobwinonso koma kuti mwina media kwenikweni siku aonesa pa mbalambanda chomwe yotu ndi wochenjera kutero kuwazipanga kuti afuna azike pamwamba kwambiri pa mapu ifa china chilichonse akangotuluka kupita ku msewu makamera kumutengeratu pa social media kuponyeratu ndi pamene akwena kuti akutchowa kwambiri koma suti ena ntchito sagwira iye akugwira akukhala muofesi ntchito ndithu ikugwirika ndithu mameya ena ntchito yakugwira musayiwale kuti mmene anawina mpando wa umeya onse ku Malawi amakhala 2 years and a half kuzakhalanso masankho soti asankhenso meya winaso teremu yawo imakhala 2 years and a half kutoka kusogolo kuti panganso masankho ena umeya usankhanso ku Blantyre, Zomba, Luchenza, Mzuzu zimakhala choncho nde ndangofuna kungoyankhula pang'ono kuti iyayi ena onso ntchito akugwira sizikutanthauza kuti sakugwira ntchito iyayi. Uyuyo jomoyi wangopanga ngati iye kuti media izimutenga pamwamba kwambiri ngati imene wapangira uja president wa ku Burkina Faso Traore uja Ibrahim Traore kutoka amene njonso ndi media kwambiri timangomva zabwino zokhazoka suti zolakika kulibe kumene kuja ku Burkina Faso ziliko koma chifukwa anayechuna media kwambiri ndiye chilichonse chimachita ku Burkina Faso chimakhala ngati ndi chabwino chifukwa chokuti ndi zimene anthu amatani amazinena koma zoyipa sizimanenedwa ndiye jomwe kwakula ndikuti anyamata ache a media ndi amene akumuchita boost kwambiri kuti chilichonse chizikhala pa mbalambanda azikhala ngati akugwira ntchito enawo ngati sagwira ntchito komapo enawo akugwira ntchito fa enawo ali mu office.